والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Sampai wa min khasaisus salah anna man hafadha ala salawatihi fid dunya muta'asyiqan biha fa innahu la yazalu yusalli fi qabrihi mutana'iman bi salatih. Dan di antara keutamaan, keistimewaan daripada salat ini yang Allah karuniakan kepada umat Nabi Muhammad, bahwa orang yang memelihara salatnya fid dunya, selama dia berada di dunia, muta'asyiqan bi salatihi, yang inya merasa asyik dengan salatnya itu, fa innahu la yazalu yusalli fi qabrihi mutana'iman bi salatihi, maka sesungguhnya dia akan Allah berikan karunia akan terus bisa melaksanakan salat meskipun dia telah berada di dalam kubur, mutana'iman, dan dia akan merasakan kenikmatan dengan salat yang dia lakukan. Orang bingung, kayak apa merasa nikmat dengan sholat, kayak apa merasa nyaman dan asyik dengan sholat. Sekarang tanyakan dengan orang-orang yang asyik main game dengan HP-nya. Ada orang-orang yang kalau kita melihat HP selama setengah jam, kepala kita pusing. Tetapi jangan heran melihat orang yang mulai isya, habis isya, inya memingkuti HP sampai habis baterainya tahan. Bahkan ini bersiap power bank. Ini asik dengan gamenya dari jam 8 pagi sampai jam 11 malam. Ada orang yang begitu asyik dengan HP-nya itu. Maka bila ada orang yang asyik dengan mainannya, nang kaya itu juga orang nang asyik dengan ibadatnya. Karena setiap orang itu memiliki sesuatu yang inya asyiki, memiliki sesuatu yang inya senangi. Takuni bubuhan peunjunan. Karena pak inya tulak ke satu tempat, kadang-kadang bulik belum tentu dapat unjunannya itu. Tetapi kenapa inya kada jara tulak? Tulak lagi berapa biaya, berapa waktu, tetapi inya asyik dengan gawiannya itu. Kenapa inya kada jara? Takuri orang-orang nang asyik bakartu, terulang begitu-begitu aja setiap hari. Padahal parancaknya sidin diguplah orang kasihan. Bila bulik ke rumah habang telinga, bila bulik ke rumah habang telinga. Tapi kenapa kada jarak merasa nyaman? Nah, setiap orang itu memiliki sesuatu nang inya merasa nyaman dengan sesuatu tersebut. Nah, kayak itu juga ahlullah nang mereka itu asyik dengan ibadat. Ada orang nang asyik membaca, ada orang nang asyik berzikir, ada orang nang asyik bersalawat. Setiap orang memiliki sesuatu nang diasyikinya. Nah, sekarang tinggal kita berpikir kira-kira nang kita asyiki apa? Nang kita asyik itu bermanfaat kada sagan kita. Makanya ujar Imam Hatimul Asham, salah seorang murid daripada Syaqiqul Balkhi, ujar Imam Zahabi, Hatimul Asham ini adalah Luqmanu hadhil ummah, Luqmanul Hakimnya umat ini. Nah, jadi kalau zaman dahulu ada Luqmanul Hakim, zaman ini pun ada Luqmanul Hakim. Siapa dia? Ya Hatimul Asham, orang nang bijak. Salah satu ujar beliau sepanjang 33 tahun. Ada mengatakan 30 tahun aku hidup bersama guruku. Aku memperhatikan 8 hal dan aku menjadikan 8 hal ini sebagai prinsip dalam hidup. Salah satunya adalah jarisin aku memperhatikan setiap orang itu akan mencari sesuatu yang diasyikinya.
akan mencari sesuatu yang dicintainya. Ini perkataan daripada Hatibul Asam. Setiap orang itu memilih nang inya cintai. Silahkan masing-masing kita mencurahkan cinta kita kemana. Mencurahkan rasa senang kita kemana, atur aja. Tetapi ujar beliau, setiap orang yang mencurahkan kepada sesuatu yang inya cinta, aku memperhatikan sampai mana sih nang dicintainya itu mengantarinya. Oke, sekarang ada orang nang asyik dengan bininya, ada nang asyik dengan lakinya, ada nang asyik dengan pasangannya. Lalu aku perhatikan di situ. Ada orang yang memilih meluangkan waktu untuk pasangan, ternyata pasangannya itu hanya mengawaninya sampai maradil maut, sampai sakit yang mengantar kepada mati. Itu pun bisa kada lulus di situ. Berapa banyak orang kesian nang ditinggalkan oleh pasangan ketika inya terbaring dan kada bisa apa-apa. Belum mati masih garing, ekonominya hancur, inya kena penyakit, pasangannya kada sabar, lalu pasangannya meninggalkannya. Kalaupun lolos, ujar Zidane, melewati masa ini dan sabar, maka pas selanjutnya aku memperhatikan paling jauh pasangan ini hanya mengantar sampai ke bibir kuburnya aja. Habis dari bibir kubur ditutup orang kubur, bulik, selesai, sudah sampai di sini. Nah, orang yang beisi orang yang disayanginya tadi meninggal, sedih lah, jelas sedih. Tetapi harus diingat, ujar Zidane, bahwa orang yang bulik ke rumah dalam keadaan sedih ini, orang-orang nang hidup nang lain ini berpikir kayak apa caranya orang ditehibur. Jaka bini itu kematian laki, jaka laki itu kematian bini, jaka orang tua itu kematian anak, dan begitu seterusnya. Orang akan melihat nang hidup nih nah, siannya jarinya tuh. Lalu orang-orang nang keluarga tuh bermalam di rumahnya daripada menghibur supaya jangan sedih. Akhirnya orang-orang nang mati laki, nang mati bini, nang mati anak, nang mati kuitan, nang mati dang sanak, seminggu, 2 minggu, sebulan, imbah tuh mulai kawa senyum sudah. Mulai kawa digayai. Akhirnya lambat laun mulai lupa. Akhirnya sudah kehidupan tuh kembali lagi seperti biasa. Artinya banyak aja orang nang siap menghibur, nang di dalam kubur apa kabar? Kalau nang bulik ke rumah tadi banyak orang nang siap menghibur sudah. Jaka ibarat mati laki, banyak nang siap ngawini nang bebini nih. Jaka ibarat nang ini mati bini, banyak nang siap mengawini nang laki itu. Artinya sampai sini aku memperhatikan. Nah, lalu akhirnya aku berpikir, kalau memang begitu, maka aku memutuskan untuk mengasyikkan diriku dengan perkara yang akan mengawani aku sampai ke kubur. Ini bukan berarti kada belaki, kada bebini, bukan kada kawin, bukan. Tetapi meletakkan asyik itu di mana? Perhatian itu di mana? Nya asyik lawan keluarganya, nya asyik lawan gawiannya. Lalu gawian dan keluarga nang ditinggal ini nang diasyikinya behemat. Sedangkan ibadah nang bakal mengawaninya di kuburnya kada asyiki behemat, kadanya perhatikan. Nang ini nang dimaksud. Amun hendak kawin, kawin aja. Hendak begawi, begawi aja. Mudahan sugih berataan. Amun hendak sugih, sugih aja, kada masalah, Bang. Cuma ketika itu menjadi tujuannya, sehingga kemudian disepelekannya ibadatnya, disepelekannya inya menuntut ilmu. Nah, ini nama bahaya. Ujar Allah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hai orang-orang beriman, janganlah harta kalian, kekayaan kalian, begitu juga anak-anak, keluarga kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Gitu. Melalaikan. Gara-gara bini, gara-gara anak, gara-gara gawian, lalu lalai dari ibadah kepada Allah. Padahal minggu lalu sudah kita bahas kelak betapa sholat itu menunggu di kepala seseorang ketikanya dalam kubur. Betapa puasa itu menunggu di sebelah kanan, zakat menjaga di sebelah kiri, amal nang lain menjaga di bagian batis, mencegah malaikat mendatanginya dari setiap sudut.
Mana nang keluarga nang di dunia, mana nang harta nang ditinggal. Amunnya ingat syukur, lamun kada. Nah makanya memilih nang diasyiki itu nah ujar Hatimul Asam. Aja aku pilih apa nang aku asyiki, aku memilih untuk mengasyiki sesuatu yang aku bakal terus dikawaninya sampai ke kubur. Karena pada akhirnya para jamaah, ujar Allah dalam Al-Quran, coba lihatlah, coba kalau kita kembali ke hadis yang lalu, sudah kalau kita bahas yang hadis sembahyang menjaga di kepala, sudah tahu lah. Nang ujar sembahyang, malaikat jangan lewat sini, di sini kan ada jalan. Malaikatnya hendak nanya, tugas malaikat memang bertanya, tapi sembahyang ini kada mau tahu, ujar sembahyang aku standby di sini dan daerahku ini kada boleh dilalui. Bila hendak masuk menakuninya lewat sana aja. Begitu malaikat ke kanan ujar puasa kada kawal lewat sini, di sini kan ada jalan. Lewat situ aja. Nah ini Nabi yang sampaikan dalam hadis. Seitunya membela amal. Nang lain bang, nang bela-bela kita meninggalkan amal, meninggalkan nuntut ilmu. Demi manusia deh. Ujar Allah dalam Al-Quran, yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi. Hari itu nanti, hari kiamat nanti, maka setiap orang itu akan lari dari saudaranya. Wa ummihi wa abi, akan lari dari orang tuanya. Wa sahibatihi wa bani, inya lari dari bininya, dari anaknya, dari kerabatnya. Pokoknya sih saling menghindar kita. Kenapa jadi kayak itu dia? Karena nilai anak ini takutan bertemu kuitan. Kalau pina kuitannya menuntut, ujar orang tuanya, ya Allah ini anak ulun bahari di dunia kada bujur memelihara ulun. Memperhatikan orang tua kada bujur, menunaikan hak orang tua kada bujur. Bahkan anak ini cenderung durhaka. Maka anak ini takutan kalau pina jadi tuntut. Sudah urusan barat, dituntut pulang. Makanya lari begitu melihat kuitan. Kayak itu juga kuitan. Kuitan itu akan lari melihat anak. Kenapa? Hah? Karena orang tua pun takutan, anak nuntut, ujar anak, ya Allah orang tua ulun kada mendidik, kada melajari ulun halal, kada melajari ulun yang haram, kada melajari ulun tauhid, kada mendidik ulun dengan pendidikan yang baik, kada peduli memberi makan ulun duit datang mana. Maka orang tua ini takutan juga bila dituntut, malah melihat anak buka juga menghindar. Bini bang kayak itu juga. Di dunia bersama, di akhirat belum tentu. Ujar yang laki melihat bininya menghindar laki. Kalau tidak dituntut oleh bini, inya ya Allah kada melajari ulun di dunia, kada begini-begini. Hak ulun kada ditunaikannya, kewajibannya kada ditunaikannya. Begitu juga pulang bini melihat laki beliung. Kalau pina dituntut laki, ujar laki, ya Allah ini nabi ni ulun di dunia kada taat, di dunia begini-begini. Jadi setiap orang tuh malah menghindar. Tapi amal nang meiringinya kemana-mana. Nah jadi perlu juga kita renungi perkataan Hatimul Asam itu. Jadi setiap orang silahkan memilih sesuatu nanginya, jadikan perhatian lebihnya ke situ. Tapi jadikanlah perhatian kita itu tercurah kepada sesuatu nang bermanfaat. Bila hendak sayang dengan orang, sayangi orang karena Allah, nang kira-kira hubungan itu kada putus sampai ke hari ini. Di antaranya adalah dua orang saudara nang mencintai karena Allah. Nah ini saling memberi syafaat maka, dan mereka akan dinaungi karena di hari kiamat. Orang mencari sahabat, mencari kawan karena Allah nang mengingatkan inya. Ujar kawan, ayo kita ke majelis ya, aku kada kawan wejar. Anu mana ini? Ayo sudah jar, ikam bila uyuh biar aku nang nyupir. Kamu empat aja. Ayo selalu mendorong untuk kebaikan kawan tadi. Nang ini nang perlu dicari, wajar dicurahkan sayang itu ke situ. Tapi jangan heran juga bila ada orang nang lebih menitik beratkan ke ibadahnya, ada juga orang nang menitik beratkan ke ilmu dan lain sebagainya. Baik, kita teruskan. Ini sekedar anu aja lah supaya kita tahu bahwa setiap orang itu memiliki sesuatu nang inya sukai. Maka silahkan menyukai sesuatu, tapi ingat sukailah sesuatu nang bermanfaat bagi kita dunia dan akhirat. Wa hadza maqamun a'tahu Allah Ta'ala li jami'i anbiya'ihi salawatullahi
ta'ala alaihim ajma'in. Ini adalah maqam yang mana orang bisa sembahyang di kubur tuh. Nah, itu adalah maqam yang Allah berikan kepada semua nabi. Jadi semua nabi itu sembahyang di dalam kubur sidin. Hidup berarti. Wa qad yukramu bihi man syaa'a min ibadihi shalihin, dan bisa juga ini Allah berikan kepada orang-orang saleh yang bukan nabi. Kayak kita nih bisa lah sembahyang di kubur, bisa kalau Allah mengaruniakan itu. Tapi biasanya itu diberikan kepada orang yang asyik juga di dunia dengan salatnya. Wad dalilu ala annal anbiya kullahum yusalluna fi quburihim ma rawahu Abu Ya'la wal Baihaqi. Dalil yang menyatakan bahwasanya para nabi itu salat di dalam kubur adalah riwayat daripada Imam Abu Ya'la dan Imamul Baihaqi. Ketika beliau menceritakan riwayat Sayyidina Anas bahwasanya Nabi mengatakan al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun. Ujar Nabi, semua nabi itu hidup di dalam kubur mereka dan mereka melaksanakan salat di kubur mereka itu. Waruwiya an Anas radhiyallahu anhu anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ataitu lailata usriya bi ala Musa yusalli fi qabrihi indal kathibil ahmar. Jadi sama riwayat yang diceritakan oleh Nabi bahwasanya ketika malam Isra Mi'raj Nabi Muhammad itu melihat Nabi Musa itu salat di dalam kubur. Wa amma dalilu ala salati shalihin fi kuburihim faqad jaa fil hadithi annal mu'min yaqulu lil malaikati da'uni hatta usalli fayaquluna innaka sataf'al. Al hadits qad taqaddam. Jadi hadis yang lalu yang kita bahas itu dalil ketika yang kita kisahkan kalau pian ingat minggu lalu, ada orang ketika malaikat sudah kada kawa lagi menanyai, maka orang itu disuruh duduk, lalu tiba-tiba kuburnya itu model kayak maghrib gitu kalau. Maka malaikat menanyai tentang Nabi Muhammad kan. Maka lelaki tadi menjawab, "Kena lu wala malaikat, aku akan jawab tapi aku sembahyang dulu aja." Karenanya terbiasa begitu, kada bisa maghrib sedikitnya berpikir nak sembahyang aja. Maka ujian itu di dalam kubur diberikan. Begitunya melihat kuburnya pindah kayak maghrib, ini anak sembahyang aja lalu. Ujar malaikat, tunggu dulu, jawab dulu pertanyaan ini. Setelah itu aja kamu sembahyang. Nah berarti menunjukkan setelah jawaban itu dijawab, maka ini akan melaksanakan apa yang ingin mau. Memang sholatnya ini kada menghasilkan pahala lagi, tetapi mutana'iman bi sholatihi, ini akan merasakan nikmat di kuburnya itu dengan sholatnya tadi. Nah. Wa asnada Abu Nu'aim fil Hilyah an Syaiban an abihi qala ana wajarsidin walladzi la ilaha illahu adkhaltu Thabit al-Bunani lahdahu wa may humayt falamma sawainahu alaihi al-labin saqatat labinah fa idan ana bihi yusalli. Ay ana bihi yusalli fi qabri. Ini kisah nang ulun kisah kada minggu lalu ya kah? Hah? Nang kisah ada si seseorang yang diceritakan di Abu Nu'aim, beliau ini menguburkan Thabitul Bunani. Jadinya berdua mengubur Thabitul Bunani. Lalu ketika mereka meratakan tanah, tiba-tiba tanah itu tahantak. Ada sudah dikisahkan oleh. Nah ini. Lalu tahantak, tanah itu tiba-tiba begitu tahantak, aku termasuk juga ke dalam. Tiba-tiba aku melihat di dalam itu ternyata berubah seakan-akan di dalam pandanganku menjadi ruang yang tidak terhingga, dan di dalamnya tuh Thabitul Bunani yang dirabahkan tuh tiba-tiba berdiri sembahyang. Padahal orang dirabahkan kan, asalnya orang dikubur tuh kan dirabahkan, dihadapkan ke kiblat, bakapan. Sekalinya tiba-tiba di dalam orang sembahyang. Siapa ini? Faqultu lilladzi mai, lalu kutakuni kawanku nang di atas. Kawanku di atas itu kan janguk juga ke dalam. Kutakuni kawanku di atas itu, ala tara, ikam melihatlah. Ikam melihat kah? Ikam melihat kah itu? Lalu kawannya mengatakan skut. Berdiaman aja kita. Artinya melihat juga bahwa Thabitul Bunani ini sembahyang dalam kubur.
Falamma sawwaina alaihi wa faragna, manakala kami kembali ratakan itu tanah dan kami selesai meratakan tanah, ataina ibnatahu, kami datangi anaknya. Langsung datangi anaknya, tanya, maka na'amalu abiki Sabit, apa amalan Abah Hikam waktu hidup di dunia? Ujar nang berdua nih tadi. Jadi anak Sabit didatangi tukang gali kubur betakun, wa ma ra'aitum, kenapa jadi pian nih datang-datang mulai kubur Abah betakun, apa gerang nang pian lihat di situ? Jadi orang datang-datang ke sini betakun Abah Hikam gawian apa? Emang nang pian lihat tuh apa? Jadi betakun gawian Abah. Fa akhbarnaha, maka kami kisahkan nang kami lihat tadi. Faqalat, maka bebini tadi bakesah. Anaknya Sabit nang sembahyang di kubur tadi. Kana yaqumul lail khamsina sanah, bapakku itu selama 50 tahun kada pernah meninggalkan sembahyang malam. Sesuai juapang 50 tahun kada pernah tinggal sembahyang malam. Fa idza kana sahar, apabila tiba waktu sahur, ya jam-jam setengah 4, jam 4, tiba waktu akhir malam, maka bapakku tuh berdoa. Nggak ada 50 tahun hafal anak doa itu. 50 tahun bapaknya berdoa. Apa dia? Sabit meminta di dalam doanya, Allahumma in kunta a'taita ahadan min khalqika as-salata fi qabrihi fa'atiniha. Ya Allah, ujarnya Sabit benane, kalau pian memberikan karunia kepada hamba pian berupa apa? Berupa kesempatan bisa tetap melaksanakan sholat di dalam kubur, maka beri ulun karunia itu. Kalau pian nih memang ada memberi di antara hamba pian ini orang nang bisa sembahyang di kubur, maka beri ulun juga karunia itu. Jelas ada dong, di antaranya kan nabi-nabi. Nabi-nabi itu kan hamba Tuhan juga. Ya Allah, kalau pian memang ada memberi hamba pian karunia berupa sembahyang di kubur, ada, kan memang ada, ini pancingan aja permintaan. Kalau ada pian memberi ke itu, bila pian bisa memberi karunia itu kepada para nabi, kira-kira pian bisa aja kalau memberi itu ke ulun gitu nah. Mun ka itu bari juga ulun. Famakan Allah liyarudda dzalika doa, maka ternyata Allah tidak menolak doa itu. Ya akhirnya kawa di kubur sembahyang, kada ditolak Tuhan permintaan sidin. Nah jadi bagus ini doa ini. Maksudnya apabila kita melihat kenikmatan yang didapat orang, kita disuruh berdoa, doakan mudah-mudahan orang ini tetap bahagia dengan nikmatnya itu, dan kalau mau supaya kita diberi juga dengan nikmat itu dan kita bisa bersyukur. Jadi kada usah ada dengki, apa dengki. Melihat orang bermobil hanyar kah, mengolah rumah hanyar kah, atau apakah, iri, panas hati. Kenapa jadi hati panas? Sangkal. Jakanya, makanya jar guru yang harus malam nang beirian tuh seprofesi. Dah sudah bocor nang beirian tuh seprofesi kebanyakannya. Hah? Pernah lah ada melihat bule kantin iri lawan kepala dinas. Ini nang bedagang, nang diirinya sesama pedagang juga. Orang biisi travel dengan sesama biisi travel juga. Orang nang begawi di kantor dengan sesama nang begawi juga. Jadi apa profesi nang dijalani biasanya tuh iri tuh sesama mereka tuh beirian. Behirian. Ulama dengan ulama bisa lah, bisa benar. Amal Allah kada jaga hati mereka, bisa benar. Nah. Jadi kalaupun memang hendak juga daripada hati pian pusang,
melihat orang nih warung ngarami padahal sama aja berjualan. Jaka ibarat kata nih lah, ibarat kata nih apa, misalnya seorang beandakan toko di muka, orang nih di dalam, kenapa jadi raminya pada seorang nang di luar? Jaka parkir atau nyaman seorang pada orang, kenapa jadi rami warung orang nang parkirnya ngalih? Itu karunia Tuhan. Daripada pian pusang memikirakan tuh pusang, orang nang ampun nikmat makan nyaman, ngeteknya ada duit tambah banyak, hati makin riang. Nang iri ini maka tambah pusang. Umah hati itu hari-hari rasa hangit di dalam dada nih nah. Oh jarang bahari itu nang kayak di anu bidawang. Pun asa dikerukut bidawang. Jar guru Darmawi kadang yang dikerukut bidawang lagi 40 hikung bidawang nang mengurukut saking hancurnya hati melihat. Nah pakai itu. Jadi mun hendak juga bang, cok lihati na inya tuh kenapa jadi kayak itu? Berikhtiar juga, dan kada salah pabian meminta kepada, ketika kita meminta karunia yang sama seperti yang Allah berikan kepada orang itu, kada apa-apa, Allah kuasa memberi karunia itu. Amun disadari biar, inya kayak itu tuh Allah memberi karunia memang. Amun bujur-bujur kita belajar tauhid, Allah memberi inya karunia. Cuma lihat juga asbabnya apa. Oh inya berjual dasar murah, seorang larang. Biar kemana membawa ngaran murah dengan larang, orang cari nang murah. Nang kedua ampun orang nyaman. Nang ketiga orang melayaninya lembut. Orang bila melayani suruh orang melayani merangut. Jadi asbabnya itu namanya kawasamakan, samakan dulu asbabnya. Sudah asbab sama, baru serahkan sepenuhnya kepada Allah. Jadi mun hendak iri itu kada patut. Nah. Cuma itu tadi mun hati iri dengki. Jadi mintalah kepada Allah, ya Allah beri ulun karunia seperti yang pian bari lawan sidin. Atau minta lebih kada apa-apa juga. Minta kepada Allah tuh halal aja, boleh aja. Daripada sarik. Hati itu tenang. Amun orang hendak melihat tuh lah, hendak melihat. Seorang inya tuh di warung rame. Sehari itu orang datang ke warung sama 500 orang nang makan. Ada seorang di warung sehari orang jarang makan paling 20. Ada nang ini 500 sampai 1000 orang nang datang. Ada seorang 20 30. Nang itu pian lihat ke orang nang payu 1000. Kenapa kada melihati bos KFC sekalian nang di mana-mana ada cabangnya? Atau bos Indomaret sekalian lihati. Orang melihati itu lihati orang-orang nang kesian berjualan di pinggir jalan tuh nah. Nang dijualnya kasihan pentol kah, atau misalnya nang gulali nang anu tuh kah, ada pinggir jalan, atau berjual es potong tuh kah. Hari hujan mulai bisukan sampai sore, nang singgah di wadahnya tuh siapa kasihan? Nang singgah siapa? Lamun orang singgah pun menukar berapa hujungannya kira-kira berapa inya. Tapi nang kai itu sakingnya tuh nah mencari nang halal. Makanya ada perkataan ulun pernah membaca di satu kitab, ketika Allah memberikan kekayaan di hati seseorang, maka kada berpengaruh lagi dunia ini datang atau kada berpengaruh baginya. Allah memberikan kekayaan di hatinya. Kita tuh kadang melihat kesian bang, kita kesian melihat, tapi merekanya kada kada papainya. Dan kada merasa juga minta kasihani orang kada juga. Ini yang gembira aja, kita nang melihat kasihan, adanya gembira aja. Karena sugih hatinya. Bayangkan tuh. Ada dahulu orang sampai sekarang ulun kada perlu sebut lah namanya, cuma subhanallah yang mencari rezeki halal. Ada dahulu orang berjualan. Mulai ulun bahari itu, mulai ulun berdiam sampai satu hari ulun dengan bini bertemu dengan orang ini model taungut di satu tempat di Meranti. Ulun waktu bertemu taungut
ulun menukarnya berjualan es waktu es potong nang diculupakan ke coklat. Bersepeda jangan kasihan bersepeda. Berjual harga 2000. Tatak es krim culup ke coklat. Teungut di muka masjid duduk. Napa habar ndak apa-apa jar. Takutnya kenapa pindah teungut bapak dah anu ndak apa-apa jar saya tadi sholat ke masjid begitu keluar sekalinya laci duit habis diambil orang. Meungut pada meungut di luar. Tapi imbah itu sampai hari ini masih hasilin. Bekeliling nah kena masuk kolok bahu kena kemana berjualan masih. Kalau memikirkan tuh lah harga 2000 nang nukar es krim kada hari-hari orang nukar. Cuma ya kayak itu pengennya kada minta kasihani orang kada juga. Mun hendak melihat tuh lihati ke situ. Karena sudut pandang tuh perlu relay. Aku pernah membacakan dalam satu buku, satu kitab menceritakan tentang Nasruddin Hoja. Kan kita katakan Nasruddin ini belum tentu semua orang kenal. Cuma mun Paloi orang tahu. Cuma anggap aja Paloi, ini model-model kayak Paloi juga. Nya Bu Nawas, Nasruddin Hoja, Paloi itu seperguruan aja. Jadi suatu hari kisahnya Nasruddin ini duduk jaka bahasa kita tuh ngumpul lawan kakawalan sesama pada Tuhan nang tuha-tuha rupanya reunian. Orang nang umur 60 lebih reunian. Bubuhan kai-kai reuni. Begitu tuh kumpulan ujarang seikong, aduh jar aku wah ini pina uyuh bana berjalan pina lama wah ini tuh ya umur nang seikong pulang ya itu jar aku nih wah ini pina uyuh juga jar kada tapi kuat lagi nang seikong pulang aku kayak itu juga bahari kuat bana wah ini pina lama masing-masing kayak itu pina taungot berataan muha ada mengeluhkan lemahnya tuh lemahnya masa tua di anu kan. Datang Nasruddin tahu seorang orang apa Paloi kayak pak. Datang tertawa-tawa. Orang berataan pina manu, pina lama, pina. Ini datang tertawa-tawa. Apa kabar? Pina riang terus, hidup riang gembira terus. Ujar nang kawan nikam nih kenapa pina riang makin tuha makin gembira, makin tuha makin riang. Ujar Nasruddin kayak apa kok kada riangnya Nasruddin? Soalnya alhamdulillah jar mulai muda sampai wah ini kekuatanku sama aja jar. Mulai aku anom sampai ketuha umur parak 70 kekuatanku masih sama. Boh jurang kada mungkin. Nah kan kada percaya jar sidin. Di mana jarang buktinya kekuatan ikam nang anom sampai umur 70 masih sama. Aku buktikan jar Nasruddin. Waktu aku umur 20 aku keluar mulai rumah di muka rumahku tikam tola ada batu ganal. Umur 20 aku mencoba mengangkat batu itu kada kawa. Begitu aku umur 70 ku coba mengangkat masih kada kawa. Berarti kekuatanku kayak itu aja mulai bahari. Lagi umur 20 jin kada kawa aku mengangkat. Wah ini aku coba angkat masih kada kawa. Berarti kekuatanku sama aja. Ini jawaban kalau dipikir sekilas konyol, tetapi sudut pandangnya itu nah. Cara memandang kekuatan itu kayak itu, oh sama aja masih kada kawa aku aja. Jadi akhirnya ia merasa kekuatannya dari dahulu sama-sama kada kuat mengangkat batu. Ada nang ini tadinya merasa kuat, dia sudah merasa lemah. Lalu sudut pandang arah memandang itu membedakan hati itu tenang ke kada dari situ. Nah. Makanya sudut pandang itu beiring umur terkadang. Makanya ada istilah semakin tua orang itu semakin bijak, ya. Karena semakin tua ini semakin banyak pengalaman hidup, makin banyak nang inya lihat. Sehingga memandang sesuatu itu kada di sudut pandang aja. Maka itu akan membawa kebijaksanaan. Baik, kemudian kita lanjutkan. Walhasil. Kemudian wa nadhiru dzalika annallaha ta'ala qad akrama ba'du ibadihi bitilawatil Qur'an fi qabrihi. Nah sekarang cerita beda lagi. Ada lagi cerita nang tadi sembah yang dikubur. Nang ini kisah di mana Allah memuliakan hambanya, sebagian dari hambanya bitilawatil Qur'an fi qabrihi, yaitu membaca Al-Qur'an di dalam kubur. Ada dalam kubur ngaji. Dalam kubur ngaji. Kama rawat Tirmidzi min hadis Ibnu Abbas.
Sebagaimana riwayat Abdullah bin Abbas, beliau mengatakan, daraba ba'du ashabin Nabi khiba'an ala qabr. Dulu ada sahabat Nabi, jaka bahasa kita tuh anu tenda di atas kubur, tapi kada tahu kalau itu kubur. Nah, kada sengaja tatabuk tanah, pacang maandak anu tenda, pas tatabuk kubur. Nang digali ini salahnya kubur. Wa huwa la yahsabu annahu qabr, dan ini kada sadar bahwa yang digalinya itu kubur. Ternyata aja Residin, begitu digali, tiba-tiba di dalamnya ada orang yang asik membaca tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada orang di dalam baca tabarak. Waduh, ujar si sahabat tadi bukan cuma membaca tabarakalladzi, hatta khatamah, sampai tuntung. Begitu tuntung lacuai naik, tutupi naik, datangin Nabi. Fa'atan Nabi, maka didatanginya Nabi. Fa'akhbarahu, lalu dikisahkannya ke Nabi, ya Rasulullah, itu ulun kada sengaja menabuk di situ tanah, sekalinya itu kuburan, sekalinya itu di dalamnya itu ada orang ngaji. Orang ngaji. Mendengar kisah sahabat nang ini orang membaca surah Tabarak dalam kubur, ujar Nabi, hiyal mani'ah hiyal munjiyah. Ujar Nabi, nang dibacanya itu adalah surah yang akan menjadi penghalang daripada azab dan akan menyelamatkan orang daripada azab. Nabi kada mendustakan, berarti bisa itu terjadi. Makanya Nabi ceritakan yang dibacanya itu ya Nabi adalah surah yang akan menyelamatkan di kubur memang. Tunjihi min adzabil qabr, yang akan melepaskan dia, menyelamatkan dia dari azab kubur. Tuh, ayat surah tuh menyelamatkan deh. Kira-kira dibaca kada? Dibaca kada? Taruh kan nang kita membaca status orang. Berapa kawan di kontak HP WA, berapa kawan? Ada 30 kawan. Di WA tuh nah, adalah 30 hikung kira-kira bisa kawan. Hah? Aduh, adalah 30 doh. Lebih, ada 100 lah. Lebih. Amun nang 100 tadi diisi status, maka si ikung orang ini malah status kada sebuting. Ada nang status WA tuh kayak samut. Kayak samut dia kada si ikung melihati. Maka nang di anu tuh kadang kada tulisan, kada foto video. Sabar aja menunggui melihatina. Mungkin status orang tuh belum tuntung kita lihat. Kalau kita gunakan baca tabarak, tuntung kita baca tabarak. Kalau siapa membaca status kawan WA, maka status itu menyelamatkan dari azab kubur. Kada begitu. Tapi surah Al-Muluk ada. Yang Nabi katakan suratun fil Qur'ani salasuna ayatan. Tashfa'u liman qara'aha hatta yughtafarlahu. Itu surah akan menyelamatkan orang nang membaca. Amun ka itu baca sehari sekali paling kada. Makanya hendak tuh jadikan rutinan membaca tabarak. Amun misalnya juga lah ada orang nang biasanya di mobil lah hendak jadikan rutinan. Sekarang banyak orang nang membaca tuh sudah bagus, kayak Rotibul Atos, nang kayak Rotibul Haddad, nang kayak Wirdul Latif, nang kayak Darul Mustafa ada, nang kayak Nabawi TV ada, di YouTube tuh ada Nabawi TV lah. Buka, urus Rotibul Haddad buka. Karena ada yang baca iringi selama di mobil tuh iringi bacaan tuh. Behinip juga. Jadi sambil dalam berjalan tuh tuntung baca Wirdul Latif atau tuntung baca tabarak, tuntung baca waqiah. Kalau seorang kada ada waktu karena membukanya, nang duduk membuka, maka duduk sambil mendengar sambil mengiringi. Paham maksudnya? Mobil. Palingnya mendengar radio kalau enggak ada lagu kan. Tabarak kada panjang Yasin 30 ayat ya kan. Baca bersamaan, walau ujungnya teh hafal sebulan gawi gitu hafal tuh kena. Maka dengan membaca tuh memancing kita mengiringi untuk membaca. Tanpa disadari telinga mendengar untuk membaca, dikubur bermanfaat. Apa nang hendak kan subhanallah sekarang. Walhasil itu menyelamatkan kan Nabi nang berucap. Nah, menyelamatkan itu. Makanya Nabi katakan mani artinya dinding nang menghalangi. Penghalang. Bila ada nang nama azab tuh menghalanginya.
Mahalangi aja dicoba terus. Munjiah, menyelamatkan, melepaskan dari adab sampai aja bujur-bujur lepas. Pada disadari lah, nang menyelamatkan ini kalam Tuhan. Bukan manusia nang mintakan, kalam Tuhan itu sendiri. Kalam Tuhan menyelamatkan, membela. Wani malaikat memukul. Malaikat datang nang membelanya kalam Tuhan. Warwa Ibnu Mandah bi isnadihi an Talhah bin Ubaidillah. Ibnu Mandah ini dikatakan imamnya para penuntut ilmu. Maksudnya itu orang nang mulai umur 20 tahun sampai umur 65 itu baru bulik nuntut ilmu. Mulai umur 20 tulak, baru kembali lagi ke kampung di umur 65. Makanya dikatakan Ibnu Mandah ini berisi lebih dari 1400 guru. Karena berkelana hidupnya, berkeliling mencari ilmu. Mulai umur 20 meninggalkan kampung. Umur 65 hanya kembali lagi ke kampung. Berapa tahun itu udah? 45 tahun menuntut ilmu Ibnu Mandah nih orang. Ujar Sidin, sanad sampai ke Talha bin Ubaidillah, aradtu mali bil ghabah fa adrakanil lail. Aku Jarsidin pernah ketinggalan harta di hutan. Tertinggal harta di hutan. Fa'awaitu ila qabri Abdullah bin Amr. Lalu karena itu di hutan, kadawani aku masuk malam. Maka aku menunggu di dekat kuburnya Abdullah ibn Amr ibn Haram. Fasami'tu qira'atan minal qabr. Lalu aku mendengar ada suara di kubur. Tadinya kadawani ke hutan. Karena hutan kan malam kalau ada singa, tapi harta tertinggal di situ. Hendak masuk malam ke hutan, kadawani, bukan kadawani hantu, kadawani singa. Lalu aku sin menunggu di kubur. Nah, orang bahari kita ini terbalik. Sidin kadawani masuk hutan menunggu sambil duduk di higa kubur. Ada kita ini kan takutan lawan kubur itu. Tiba-tiba Zin ku dengar suara dari dalam kubur. Yang aku Zin kada pernah masami'tu ahsana minha. Aku kada pernah Zin mendengar ada bacaan Quran lebih baik dari nang di kubur itu. Bagus benar bacaannya. Faji'tu ila Nabi fadzakartu dzalika. Lalu aku ceritakan kepada Nabi. Ku kisahkan nang kisah tadi. Lalu Nabi mengatakan dzalika Abdullah. Ujar Nabi itu si Abdullah nang dikubur itu. Alam ta'lam annallah qabada arwahum. Ujar Nabi, apakah kamu tidak tahu bahwasanya Allah Ta'ala itu mengambil roh mereka itu, orang-orang beriman itu diambil Tuhan. Faja'alaha fi qanadil min zabarjat wa yaqut wa allaqaha wasatal jannah. Allah letakkan mereka di tempat khusus di tengah surga. Arwah itu sebelum mereka dibangkitkan, karena roh itu diletakkan di sana di satu tempat khusus yang terbuat dari zabarjat, dari yakut. Udah kada bisa dibayangkan bagaimana bagusnya. Wasil diletakkan di situ, dikumpulkan. Idza kana al-lail, apabila tiba waktu malam, ruddat ilaihim arwahum, dikembalikan roh mereka itu ila makani allati kanat fiha, kembali ke kubur mereka masing-masing. Lalu mereka kena yang salat, yang sembahyang, yang mengaji. Kama dzakarahu Ibnu Rajab Al-Hambali, sebagaimana diceritakan oleh Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab beliau. Walhasil ini cerita menceritakan tentang orang-orang yang mereka itu adalah sholat di kubur, mengaji di kubur. Terjadi. Wah ini mengaji di kubur. Sekalinya HP tukang tabuk tertinggal. HP tukang tabuk tertinggal di kubur pas alarm berbunyi. Nah, ini kayak apa kabar men kayak itu? Ya Andre. Mendengar ngaji, mun dikubur, jangan nang tertawa, bisa dengar ngaji, bisa buka orang.
Hah? Tapi bisa terjadi. Berarti bisa dan terjadi orang melihat. Hendak bukti ya. Minta doa Allah, minta dangarakan orang nang mengaji di kubur. Kalau Allah beri ente karunia lewat di kubur dangar orang ngaji. Wallahu a'lam bishawab. Wa min dzalika anna salata pada al-musalli a'dha as-sujud wallahu a'lam. Insyaallah minggu depan kita akan bahas tentang orang-orang yang salat itu tempat-tempat sujudnya macam apa, anggota-anggota yang digunakan untuk sujud itu tidak akan dibakar oleh api neraka. Jadi sebenarnya yang kita bahas ini subhanallah, karunia Allah kepada umat Nabi Muhammad. Salat tuh luar aja dijaga, bujur-bujur salat itu dijaga. Makanya sering kita katakan, namun memang begawi sibuk, begawi ya, cuma sembahyang barang jangan tertinggal. Itu barang jangan tertinggal. Amun kada kawajo berdoa misalnya, amun kada sempat juga minimal nang wajib itu jangan tertinggal. Ngarnya gin kewajiban itu yang ditinggal dulu. Kada usah gin terlalu muluk-muluk nang anu. Syukur-syukur kalau bisanya meningkatkan, cuma perlahan saja mah. Sedikit tetapi digawi. Terkadang yang sunnah itulah sedikit digawi lebih baik daripada banyak tapi kada berkesinambungan. Kalau perlu anda ente biasa duduk di mana? Kalau ente diisi misalnya setiap pagi itu duduk di teras di pelatar, atau misalnya setiap pagi itu duduk di ruang tamu tuh andak mushaf. Kan ini banyak tuh orang berjual di big mall tuh ada aja orang berjual nang. Kalau kita duduk di kursi relay ada orang berjual ini rehal tinggi. Jadi inya rehalnya tuh kawa di anu. Ada lah contohnya di sini. Ada semalam tuh di sini anu. Inya warnanya tuh hirang. Harganya kada larang mana juga. Berapa harganya? 100.000 ke 200.000 kah? Itu rehal warnanya hirang, tinggi relay. Jadi kalau kita duduk di kursi, inya bisa lurus kayak itu jadi meja, bisa juga di anu kayak itu. Jadi kita membaca kayak itu bisa, jadi kayak itu bisa. Tegak lagi bisa. Jadi kalau kita duduk di kursi tinggal baca kayak itu aja lagi, kita paham masalah. Nah kita juara ini dan itu bisa dirandah kan, bisa juara rendah. Biar di urah rendah kita duduk di lantai kayak ini. Ma andak kayaknya bisa tegak kayak ini, nya model bepacul aja anunya. Habis itu andak kaitkan ke atasnya jadi rata kayak ini mejanya. Dilepas kaitkan ke sebelahnya jadi kayak ini enak. Adukan lagi jadi kayak itunya. Andak itu standby terus di ruang tamu. Mushaf di situ. Jadi hari-hari duduk. Biar kada banyak karena sehari ikam duduk tuh 2 lembar ikam baca, tapi tak baca Quran. Daripada ikam menargetkan setiap duduk harus sejus. Tetapi kadang waktu kada sempat terus. Pokoknya sesempat ikam berapa nang dapat, oh selembar ikam mengaji. Paling kada sehari itu mengaji adalah. Amun menunggu kena menunggu ada waktu jar, pokoknya sekira target sehari sejus. Manusia sibuk terus. Dasar seorang orang sibuk misalnya. Akhirnya karena nargetkan gitu merasa kada bakal terbaca, kada terbaca. Sebulanan sibuk terus, sebulanan sejus segini kada dapat. Tapi seadanya misalnya ini mengaji 2 lembar dapat sehari. Kena esok kayak itu pulang 1,5 lembar, 2 lembar setengah. Beulihan meskipun kada banyak dapat, tetapi tegawi amal tadi. Wallahu a'lam bishawab. Kayak itu juga buku tuh andak di meja. Buku apa misalnya tentang sejarah Nabi andak baca, meskipun kada banyak, salah sebab ya hari ini selesai sudah tandai Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, tutup. Kalau ada waktu buka pulang, daripada beristilah menunggu sebelum ada waktu aku membaca. Sekalinya sebulanan sibuk terus, kadang kada terbaca juga. Dan ini sekedar saran kepada santri-santri diantaranya, bila membaca buku itu satu, jangan pernah tertinggal pulpen dan stabilo. Stabilo boleh, pulpen boleh, terserah aja. Bila kertas tuh warnanya putih, carilah tinta lain yang warnanya tuh kontras. Apakah stabilo hijau, apakah stabilo biru, tandai. Kenapa kayak itu? Bila kita membaca, kita manusia ini membaca lah. Kita ini belum tentu ingatan kuat, tapi stabilo ada yang kita anggap penting, coret. Itu cara membaca kayak itu. Kenapa? Karena kalau kita membaca satu buku, kadang mungkin juga kada satu buku tuh kita kada tahu semua.
Kan ada kan banyak, cukup ada juga yang kita sudah tahu kan gitu lah. Tapi banyak juga perkara baru kalau ada. Nah perkara baru yang memang kita itu ilmu baru bagi kita tuh langsung tandai coret. Membacanya sehari jadi, sehari tuntung. Bisa kah target sehari tuntung itu? Bisa. Pokoknya targetkan sehari satu buku. Bagi orang yang memang ketujuh lawan buku, bisanya sehari. Satu buku kayaknya sehari bisa. Tapi mun kayak itu rikit juga kajar. Mas itulah kita mensiasati rikitnya kayak apa? Mensiasatinya dengan stabilo tadi. Jadi tandai sampai tuntung bertanda dah. Jadi kapan kita hendak mengulang, yang kita baca buka halaman 1, yang kita baca langsung yang stabilo aja. Kita langsung buka halaman 2 yang stabilo. Itu sampai 4-5 kali ya buku tuh kita ulang, insya Allah kita nahap mengingati isi buku tuh. Paham maksudnya? Kami ulangi. Kalau ente karena kan banyak, cukup banyak keterangan di buku itu yang kita sudah tahu kan gitu. Ada juga kan ilmu itu kan semua kita kada tahu. Ada juga yang sudah pernah kita baca di buku lain. Yang sudah kita baca ya sudah. Yang kita sudah bujur-bujur ingat itu. Tapi yang kita bujur-bujur ilmu baru yang belum tahu langsung tandai pakai stabilo. Tandai. Habis ini terus. Habis itu mungkin kita kada ingat lagi. Tetapi ini buku bukan ditutup untuk disimpan. Tapi kan ada waktu kena buka lagi. Yang tadinya kita butuh sehari untuk menghabiskan satu buku, bila ente sudah tandai real, terkadang bisa butuh waktu 20 menit itu untuk. Karena halaman 1 tadi Haji Hendri kita tinggal baca yang bertanda aja. Tanda oh ini, oh iyalah bujur. Kita mulai ingat tuh kena. Karena di 2 minggu berikutnya ada waktu buka-buka lagi yang bertanda tadi sampai 5 kali itu kita lakukan. Kita duduk paling butuh waktu 15 menit 20 menghabisi nang bertanda-tanda tadi aja. 5 kali kayak itu, 4 kali kayak itu, insya Allah luar biasa kita akan ingat keterangan-keterangan yang di buku itu. Nah, itu salah satu cara mengingati keterangan-keterangan tadi dengan menanda-nanda itu. Jadi kalau kita kapan membuka lagi cukup langsung kepada yang ditanda-tandai tadi aja. Allah a'lam bishawab. Insyaallah kita akan lanjutkan minggu akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mudah Allah memberikan keistiqomahan kepada kita, memberikan umur yang panjang, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita semua yang hadir tidak akan mati kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Ba'da tulil umur fi khairati wa afiyah. Ala hadhihi an-ni'a ala kulli ma nawa bihi sallallahu alaihi wa hadratin nabi al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa syafiina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyub mu'allimina ana wa la tudhi barakati ulumihim. Allahumma jal jam'ana jam'an marhuma tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syakiyana wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum.